whamalmole le tātou tāpo inga se I suane tātou tuspaia e le salamo se laus fumariva, salamo se laus fumariva, o le whaiupus se lau mo le lima whaangata mai se laus fulua, I laro le urutala o nuna, ia salamo le nā tātou te whaitawina e tāpena ina ai, o tātou loto, ia tu ina atu I le atua le tāpo inga I le whamaoni. Soa whaman malo tātou ori whaolo Iesu Keriso te whatalo whatu le pa ia man mamalu o le tātou tāpo inga le nei tai au. A talo whatu le tātou e kālesia, ta māma tina mātutua, ia se I o lava ina I tātou whanau, ia ua mawhai o na au mai I le tātou whamoe moe le nei tai au. Ma ua atu o leo tātou whaitapo inga fo I maniso na I o tātou tina e tāpo I o lātou whaiva, ono ua mātutua, ia whamāro le soifua lau le lei ma le soifua maua, le anga le lei o le tua, ia ua whaopopo pēr le mālosi ma le soifua lau le lei, ia whakalo whatu fo I nisi o usua mālo, ia whai o le tātou whaitapo inga whatasia me se ainga asia simai, I le nei tai au, whatalo whatu fo ina I o tātou ainga, tāpo I mai I maota malawa, ia I lunga o penga te whailangi, whamālo soifua lau le lei ma soifua maua I le nei tai au. Ala tātou whaitawina whiawa wai le salamo salau sumalaiva whaiupu salau ma lima whangata mai le salau sufuma le lua. Na matai le tātou tāpo inga le nei tai au. O lau e fionga o le suru le I o vai ma le mana malama I lo wala. Ua matua pōpua ngā inau, le li ie, I e whaola ola mai a te au e tusa malau a fionga. O I lo lima lo nei ola I le au noa, ai le ngalo I a te au lau tūla fono. Ua whai mo tofi o au tūla fono e whaavau, a wā o mea ia e whaafia ai lo loto. La tātou tāpua I le tua. Mātou tūtū lai o luma lo mātou atua. Ua mātou sāuni fo I e si a e le taulanga o le viinga o le wha manu ma le wha netang. Ai mātou te tūlava le rie ai la ngona le wha tauwa. O noi mātou o le wha nauang sala e tele na wao mātou wha le tonu. Tele na wao mātou se ma o mātou leanga o le lava mātou te uru whale mai, whai pēr ma venga ma mawha I a te mātou, au mātou tāpua I atu I la ua whio whatasi ma le isi uso a tangata.
o lo mātou tutu i o luma le nei tai au. Le ali e, le ai lava se mea mātou te mawhaia, pe a le whaamanga loina ma mamau mātou loto, ina ia mātou tāpua iai i la ua fio, mai loa atu la ua fio. A wā o e mamā loto, la tau te si la fia le lei la ua fio ma lo wha moe. O leo mātou mua i o atu ai, wha ngalo mai le tāpua inga lau whanau whatua tua i le neitai au fo. Ina ia mawhai le li o na mamau mātou tangata atoa le tino o le mawhau o le loto ma ua whape nā fo i o na whapa ia ina o mātou ngang. E ala le whaamanga longa pa ia la ua fio i le toto Jesu Keriso lo mātou wari whaora. E mamā ngalo ai mātou. O nā avano ai leo mātou loto ua whaamamaina. E te a fio tu mawai ala le mano lo wa nganga pa ia. E tau tō rua ina i mātou le nei tāpua inga ma le nei whamoe moe. Ina i mātou whaia ma le whātua tua ma le whautauta. Ma i watu mea i lo vi inga e whaavavau. Lo lava suafa Jesu a mātou te talo tuaine. Ameni. O le pese se laus fu ma le wha, se laus fu wha le pese o la tātou pese a. o le whaitauina o le tuspaia,
o le tusi filifilia mo tātou le nei tai au mo mai le whenga i fau e vangalia na wha mawina i luka lon tau pa 15 tātou te whaitau whea wai le whai upu mua e wha ngata mai le whai upu sfuru. Our scripture reading for this morning is taken from the New Testament, the Gospel of Luke, chapter 15. We shall read from verse 1 to verse 10 from the Samoan translation. Lukas fulima, lon tau mua whangata mai sfulu, tātou te whaitau whiawa wai iai. Wa whionga pa ia al tātou atua. Ua whaalatalata ia te ia tangata o la whonga uma mai ang sala. E whaalongolongo ia te ia. Ona whetalai atuai lea o ia le nei whāta oto ia te i lātou. A maua ua whaafuata ma le ori ori. O te whai atu i atu o tau, e whapea fwoi ona tere o le ori ori le langi i le tangata ang sala e toa tasi e salamo. Ai titi e a me o tonu e toa iwa ngā fulu ma le toa iwa e le tusa i ai le salamo. A maua, ua whāpotu ai ana wō mai tua oi maia, ua whai atu i a tātou ori ori ia ma, a wā ua o maua le tupe na lei loa i a tea. Whamanuia le atua le tātou whaitau mwhalongolongo i ana whionga pa ia, tu mau ia te ia lona lava viinga nei masu umase i o le whaavau lava. Amene. Tālofa tamaiti? Tālofa Featuna'i. Oh, se mana ia le whatālofa ni te au mālo le whaamarusi mai le tātou aonga, ai mese o leo whaangasolo lava le tātou tāpenanga mo le tātou lotu tamaiti. Ia e leo toi telefoi ni a tātou wasa, pe toi tolu e, pe toi wha. Ia whaatino lo leo le tātou whaamoemoe, ai whaafitai ia tau le whaamarolosi, ia ma le fia mai le tātou aonga. Mes foi o tau mātua, whaafitai la o tau ngā ruenga whai pēr, ia o le ala usu le tai au mo mori mai a tātou whanau, mā lore ngā rue. Mai ti o tātou tala ni tai au. O le mta upu, o le manatu o tu o le ni aso, o le tātou tusi whaitau, whai mai o le upu o le ola, words of life. Upu o le ola, words of life. A tātou tala ni tai au tala whapea. Be honest. Tell the truth. Ia whamaoni e tautala e le mea monu. There was a very rich man, but a maisa, a maisa is someone who holds on to his richness, to his riches. He doesn't share them out to anybody. And he doesn't have many friends, but one friend that he always goes and confide with. One day, this rich man lost a bag of coins. It had 30 gold coins in the bag. He lost it. He didn't know where he left it, where he dropped it. So he went to his friend and said, my friend, if you hear anybody finding a bag of gold coins, I've lost my coins. Please, can you let me know? The next day, the friend's daughter was on her way back home from school and noticed something in the bush. So she reached in, took it out. It was a bag. She shook the bag. Oh,
looked at it, it contained gold coins. So she took it home to her father, the friend of the rich man, and said, Dad, look what I found. A bag and it's got gold coins in it. So they counted the gold coins and it was 30 gold coins in the bag. And the father said, I think I know who this bags belong to. It belongs to that man, my friend. So he calls him up, said, I think I found your gold coins. My daughter has found it. So he was quite happy, went down to his friend's house, and then he counted the gold coins. And do you know what happened? He said to the friend, oh, there's 10 gold coins missing. I think your daughter took it. You need to pay me the extra 10 or else I'll take you to court. Some friend, eh? Anyway, the friend said, well, you go ahead, but I'm not going to pay you. That's all there was in the bag. So the rich man took the father and his daughter to court. And they came before the judge. And the judge said, why are we here? And the rich man said, well, I lost some gold coins. And when I got it back from the daughter, 10 was missing. I had 40, but it's only 30 here. So the judge said, and what do you have to say to the daughter? And the daughter said, I found a bag. We counted the money and only had 30 gold coins in it. So the judge fought for a while and said, okay, because you had 40 gold coins in your bag and this bag only contained 30 gold coins, I conclude these coins are not yours. So I will give the 30 to the girl and his father. But if a man or someone finds a bag with 40 gold coins in it, then we'll give you a call. He lost everything. Why? Because he was trying to swindle another 10 off his friend and the daughter. And the judge said, all right, that's not yours. You said you had 40, but this bag only contained 30. That's not your coins then. So he lost 30 gold coins. Why? Didn't speak the truth. Dishonest. The mighty words of life or the upoleola, le faile manatu o tune, usually means the truth. You know, when you tell the truth, it gives people life. But if you tell a lie, you actually destroy your life. This is what the rich man was trying to do by lying, trying to destroy the life of the father and the daughter. But by the father and the daughter telling the truth, they got rich and his life was destroyed. Be honest. Tell the truth. I know sometimes when we grew up, my parents used to say, tell the truth and you won't get the smack, especially if you break something. And then I said, okay, I did it. I get smacked twice. Okay? But it's all right. At least you told the truth. And they respect you for it. Okay? Tamaiti, aua lava le tautaras pelo tato, always tell the truth and you will be rewarded for it. Manuia tele o tot whanau nei vai aso, ele alofa maleanga nei o le tua. Tātou pese luas fulu pese la tātou pese.
whawhitai ia matu ina atu nisi o tātou manao i le tua tātou wifo matau. Le tua tō tas pa ia e le tua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le tua lava la wafio na i le amatanga i le fōfuanga. O lau upu lava na e fōfoi na ai mea uma, ia e meise fōi lo wata mai na fōfoi na ai le tangata i o lava au ma lau whatusa. Na e whaia le tangata ina ia o rua mafuta, ma whape nā o na fia i lau fōfuanga. Na e whaia fōi le tangata le li ie o le pale ali o au ngā luenga. Ma e wha moe fōi le tangata ina ia whape nā o na wha alia lo mamalu ma lo silsilies. Ai meise lo pa ia i le lalo langi nei. Le lava ua ulu whale mai nisi o lau whanau le nei tai au. Ina ia wha alia atidi le mamalu le li ie e ala i le tāpua inga ua whaia nei. Si ia e le vi inga le wha manu ma le whaftai. Sula ina ai lo walofa ma lo wanga le lei ia te mato. O le ua mato iai fo i le amatanga o le neiva i aso fo. I wha moenga le lei ma fe au ma ngā luenga ma fuafuanga. Wha tātitia a inga te tasi o tangata malana. Ai meise lau e kare sia le li. A ua mau atu le nawa i aso malua tu ma ona fi tā ma whainga tā. Ai meise fo i le tele o au wha manuianga. Sa whea ngai ai o mātou tangata lotu ma ainga. Ai meise wō ma e ma san. Sa mātou whaalongo ina le alanga ina le leo le maliu ma le oti. Sa mātou langona le tangi rama. Ono o e pele le maafutanga ua a mia le soifua ma le ola. Ma wha malo lo ina a lātou whiau ma lātou ngā luenga. Le ngata o a inga o tangata lotu a o lau au whai ngā luenga pa ia. E uina mātou langona pēr le whanua noa le li e ono taimi whapene. Ai mātou te tali tonu pēr ma wha ma losi pēr i le whatua tua. A wae te le o tu lafo ina i mātou. O le mātou te langona ai le whaftai. A wae ui lava na mātou iai te tonu o whi tā ma whainga tā. Ai mese fo i le si o mia i mātou e wha mai ese o le nei larolang. A o lo wha ma whana ina pēr o mātou loto ma o mātou tangata. E le anganga pa ia o la wafio e tu mau e le au noa i a te mātou. Whaftai lo wha maoni lo mātou atua. E te le tu lafo ina i mātou na ia whana. A wao le lava o e wha popo fo i le nei aso. I le aso le soifua ma le ola o tangata. Whafowina lo mātou malosi e peo a eto. Ma ua mātou uru whale mai tumu le ori ma le fia. Mātou te tāpua i la wafio i le nei taia. Whawhitai le li ie. I lo walofa sisiri ese na whaataunu ina ai whaamoenga le lei. Anai o mātou a inga e mese fo i lau e kale sia. Pe o na whenga iai ma le aso le soifua malolo ina ananafi. Tau nuu manuia me uma e mese whaamoenga. O le aufai pese ma nisi o maafutanga. Whawhitai lo walofa la vea. O lo lava alofa lea na marutia ai na ia mātou whanau. I lo atu ia onga ma le toi fo i ane a inga. Ia e meise le whaataunu ina le li e o fuafuanga le lei uma. O lo alofa fo i lea le li e o mātou te whaafutaia. Wa e toi mori mai ai le soifua o nisi o lau e kalesia. Sa whai malanga atu ma ua toi fo i mai le manuia. Ia e meise nei ta ma tina mātua ua levo na mātou le toi pisila whai. O no mai o le tino ma le matua ua soifua. Le ua mātou wheiloa i le nei tai au. E mā ofa i mātou i lo whai wavenga le li e. Io mātou tangata ma o mātou o langa ma o mātou wha moenga le leu. Le lava ua mātou mori mawina i le aso ma le aso. E o mai lava i le nei tai au i lo
sa pati pa ia. Whawhitai le ria I lo sosia ma lo tamau a inga sa mai. Le ai ase mea o ngai I mātou I lau whasoa. O lo e tali mai ma whasoa mai, tu sai ma so mātou mana. Ma lo si la fia o me manui ai I mātou, ma o mātou wha moe moe. O lo manuia a inga uma. Manuia a inga loto. Wo mai masani ai maise le tapo inga la we kare sia ma la to fuanga fatino in. Whaftai le soifua nga lue. Soifua tautua, soifua au auna o tangata loto. Mea o mawhai o na la to whaia. Le ofo ina mai o le soifua ma le ola mataleni. Au auna ai lau fe au malau ngalwe. Le lava ua manui ai mea uma mātou te whai. Whaftai le li e ono awa fionga pa ia ua mātou whai taupe iai le aso ma le aso. Ea o ai mā o ina ai mātou le whātua tua. Le mana o loa nganga pa ia e tauto o lua ina I mātou I taimi o whaoso solo. Ia awa lava ne I manu mā lo le fili ia te mātou. A le whaftai si lava o na Iesu Keriso. Lo mātou wali whaola e tō tasi. Na ofo ina mai lona soifua ma lona ola e maliu mo e mātou. Ina ia tōngi olo ina I mātou le tangata ansa. Ma tō e vatu I mātou le māwhtanga. Mātanga o fie ma le māwhana whana ma le lei whātasi ma la fio le ola e whābau. E ara le whātua tua ma le salamo whamaona. Ia tū mau I la fio le vi inga. Nei masu uma se I o lava I le ngata anga. A o le mātou tataro le li le nei tai au wha manuia mai. I le tāpua inga au tangata whātua tua. Mai lava se ua matua le nei māwhtanga se I o e se tasi wai titi. O mātou a inga lotu. O wō mai māsani. O e o tāpua I mai whanua malawa ma maota. Ia fusia I mātou uma I le lofa tu noa la wafio. Ma au wha manuianga I le au noa le rie. Ma wha tu mawina pēr le ola ma le soifua tu lui le malosi. Ma aso le ola e ola. Ia wha pē nao na e whaia ma wha manuia mai. Ia te I mātou umana. Wha manuia le rie I whaiva matute ua wala wina I ai o mātou ola. Mai le malosi e whaatino ina ai o mātou whaiva malofi lima. Le li e ua mātou tatalo au e tū lafo ina I mātou so mātou langona, so mātou manao ma so mātou manai. A ia taita ia me uma le mana o lo lava nganga pa ia. E mawai e mātou le mautinoa ma le mawhana whana ma le loto te tēni. Wha manuia mai fuafuanga ma wha moe moenga. A inga lotu taitasi uma mo le anga I le lumanai ua whaatata tia I le nei vai tau. Ia maua le malosi ma tua ma whanau ma ainga. Maua le fia ma le oli le li ia I la ua fio. O a fuafuanga ua whaatata tia. Ia whaataunu ina me uma I lou lava vi inga e whaafavau. Ta pena fo I le li ia le fontele a lau e kalesia. Ua sauni fo I usfono a le nei e kalesia ma o tangata whaatua tua. So se vai pa noa o le nei atu nuu ma atu nuu I whafu. A wale e wha moe moe tā ua. Tāro le rie, ia iai le mana o la wafio I mea uma. Whātau nuu ina ai le wha moe moe. Ai me se lava fuafuanga I lungo le ea ma awala e uia I le wha moe moe. Ia iai le anga lei ma le pui pui ngā la wafio. Ina ia tau nuu mea uma e waso vi inga e wha wang. Ia manuia fo I le kalesia I le nei vai aso. I ana fuafuanga whaatatia. Ia iai le lofa ma le anga le lei o la ufio. E soifua tautua o tangata ma le soifua ngalue. Ia e tauia lea e tusai ma lou lava anga le lei ma lou alofa. Ia manuia na I o mātou tangata mātutua o e tāpua I mai. Na I o mātou ainga o na wale mwhai o na mātou whailo ai. Ai mai se la tau o mātou tāpua I whatasi le nei tai au. Tulu I pēr le soifua manuia le ola mai a te oe. Ai mai se le malosi o le tino. Ia iai lo file mu ma lo wanga le le. Mana tua I la tau o lo whano noa.
I le nei tu aso nai e kalesia le li e. O lo mātou ngā rurue whatasi. Ia iai le mawhana whana o la ua whiu le ngato le kalesia o nai ainga. Whapea fōi nai ainga o le mātou fōi e kalesia. O lo whea ngai ma whanoa noanga i le nei vaitau. Ia iai lau wha mawhan whananga i a te i lato uma. Maua le file mui o lato loto. Maua le loto tele ma le wha moe moe ola. O lo soi fua la ua whiu le li. Ia manuia le nei vai aso. Ia mātou whanau leo atu ma le toi fōi ani a inga mai a lato wa o o. Manuia o wha moe moe ngare lei uma. Manuia ngā luenga e whea ngai mai mātou. Mai se fōi le au whai malanga le ria le nei e kalesia la atu ua le mātanga le nei vai aso. Ai wha muri atu ma tāpua i le mātou e kalesia. Wha manuia i a te i mātou uma ma o mātou wha moe moe ngare lei uma. Mātou wha longo le ria i lo whetalai mai le nei tae au. La unga lau a whiu e ala i lau au na whātauwa. Se whi au mo i mātou e Taitaiina i le mātou savalinga i le nei fo i vai tau o le tausau. Ma ia fo i pēr le vi inga i lau a whiu. O le mātou te taro le lia ua ofa i nātu. Pa tasi ma taro le oi o mātou loto e whaia i ailo lava whina ngana. Mātou wala u atu nei mea umare swafo Jesu le na o mai le tano. Lo mātou ta mai o le langa. Ia pa ia lo swafo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngano i la langi e peo ni whina langa. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou o sala. Peo i mātou fo i o na mātou wha mangalo i nātu i e waanga le ang mai a te mātou. Awa fo i e Taitaiina i mātou te wha aso songa. A i e la vea i a i mātou ai leanga. Awa e ou le mālo ma le mana. A toa malivi inga e wha vaua. Amen. Tātou tāpua i le tue ale le tātou fuai. Watu e manuia lau tō ngāru. Tātou tūtula. Susuga.
le riero mātou atua, o le taulanga e whai ma le loto mamā, o le taulanga le whai ma le loto malie. O le taulanga lava lea na tāpena ina e lau wafio, na wala mai a Iesu Keriso. Ma ua mātou toe ofo i nātu nei tupe. Ai meise o mātou tangata e uiso mātou whatau waa, ma le lea ato toa i o luma. E whai ma taulanga le li ie, tau o se mei longa ilo mātou loto whaftai. Ma ofo i nātu e whao ngā ina, mo au fe au mau ngā luenga. I le nei e kālesia, ai meise le nei lalolanga. Talia mai le mātou foa, ma e whaapa ia ina, ma wha manuia mai la au fio i a te mātou. Ono lo swafa Yesu. Amen. La tatou pese se lau lima sfumaltas.
o le launga le swafa manu o le atua le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Maua le matua le tusa Feitua'i Lukas 5, pia whaangaina le whai upo e lua, ma le whai upo sifuru, e whai ma matua e Taitaiina ai, le tātou whamoe. O te Feitua'i. O na mui ai leo le au Fariseo ma le au tusi upu ua whapeane. Ua talia e le nei tangata o e angsala. Ua ai whaatasi fōi o ia mai lātou. O te whai atu i ato o tōu, ua whapea le ori lumo a ngelua le tua. Ono le tangata angsala e tō tasi ua salamo. And the Pharisees and the scribes were grumbling and saying, "This fellow welcomes sinners and eats with them. I tell you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents." O le manatu au tū o le nei aso, tu sai ma le whaasinonga le tusi Feitua'i Aso, upo le ola. Words of life. O le vaenga o le evangalia Lukas a tātou Feitua'i le nei tai au, o loo atangi a eise fitenga inga, ia o aonga le au Fariseo ma le au tusi upu, ma o aonga le tātou ori o Iesu Keriso. O le fitenga inga po ai e tauan wha mua ma wha tāua ina ili ngā ruenga wha aola le atua. E ave e le wha mua i e ua wha aola ina, pe wha tāua ina e angsala. E wha mua e ua maua, pe wha tāua ina e ua leilo. E mwhai on wha pēa o se fitenga inga i upo le ola, ma upo e le aise ola. A se fitenga inga fōi i le se senga o le olanga, e fina ngalo i aike liso mo tangata angsala e fia whaolaina. Ma le o langa o lo ola ai i la tau wa manatu wa whaolaina. E pei o le o langa o lo ola ai au Fariseo ma le au tusupu. O le tala aluka, e mai wa mui e au Fariseo ma le au tusupu Iesu, e na uwhapea mai. Wa talia le le tangata o e angsala, wa ai whatasfo o ia mai la tau. O se mui wa tangia ai i le au Fariseo ma au tusupu mua. E le fia au Fariseo ma au tusupu i tangata angsala ma tangata le mama. Ai mai sei la tau e mama titiva, ma le tau waloa. E le ai lava se la tau upu le lei pe a tātou whaitau i le tala le lei ma le tuspai. E le a se upu le lei au Fariseo ma au tusupu. Po se lato whati nonga lele, e fiso soani ina ia whaola ina ai, nei i tu ai ngā tangata. Pau lava le lato utala, o tangata angsala, e le te tau o na pai atu i eistes. Mea moni lava o loo pongi sāle au Fariseo, ma le au tusi upu, i whetalainga Iesu whai mai. E moni o te whai atu i ate o tō. A wana whai o tō le tasi o e au pito i titi o usole, o au lava lea o tō whaia iai. O lona rua, o le mui ala Fariseo ma au tusupu. Wa whaali ai o i la tō wa mama a o Iesu wa angsala, ona ua mafuta ma ai whaatasi ma tangata angsala Iesu. Ai o loo manino lava i le maua mātaio, o loo whaamatala ina i fo i le tala lea, leo tātou Feitua'i. O loo manino ai nā i le whailo inga Iesu ma au Fariseo. Ma le upo Iesu na whai au Fariseo. Wa i loa au Fariseo na lātou whai atu le i onso. Se ale mea wa ai whaatasi eila au tō wa au mai au la fonga mai angsa. Au wala ngona Iesu on whetarai atu le o ia i a te lātou. E le au ngarfo mai e malolo na o e mamai. O lona winga. E le e fio mai Iesu mo i lātou ia. Na fio mai Iesu e mafuta ma ai whaatasi. Ma le tangata wa le iloa o le tangata ansa. Tolu. O le mui ala Fariseo ma lau tusi upu. Wa lātou tau tino ai. Wa tau wa mio tonu ina ma whaala ina i lātou. I le tausia o iota umo le tūla fono. Ai eili me ngalo i le au Fariseo ma lau tusi upu. Wa ngalo o umo tau tino Iesu. Awane o tō manatu o sau e talaina le tūla fono. O te re sau e talaina. A ia whātaunu ina. Ono winga. Leo sau Iesu e tau watu leo Fariseo o tō mea nai whai. E leo o anga nā le tūla fono. Ia malona whā.
o le mui lau Fariseo ma lau tusi upu, ua manatu ai lato, ua sili lo lato i loa o le atua, ma lona fina ngalo i lo le sila fia Yesu. Ai ua matua marino lava fo i le mau Yesu i lau Fariseo ma lau tusi upu, ua usau na ia lato maua le ola, ia maua atidi ai lava. O le wha maua lunga o lau Fariseo ma lau tusi upu, ua nao lato o lo iai upo le ola. Ua lato tau waso ai o Yesu Keriso, o le taunu unga o valo anga lau perfecta. E le ngata ua iai upo le ola, a o ia lava o le upo, sai le amatanga, o le whaapo ngai o le ola o mea uma, i le fōwhanga. Pai mai le maua la apostolo Ioane, sai le amatanga le upo, sai le atua le upo, o le atua fo i le upo, o ia lava sai le atua i le amatanga. Sai ia te ia le ola, o le ola fo i o le malama lama lea o tangata, ua li utino tangata le upo, sa mau fo i o ia mai tātou, ua tumu o ia i le alofa tu noa, ma le whamaunu. Lea ua toe wha manatu e Yesu, i lau Fariseo ma lau tusi upu, lea mio al tangata i le ngata ua ia te ia upo le ola, al tangata ua ola ai. E ala i whata oto ia i le maa moe na se, ma le tupe na leiloa. O nei whata oto o loo atangia ai, ioe e tā ua upo le ola, e ta iala ai le o langa o le tangata. Ai peita, e siri on tā ua le whatino ina le tangata o upo le ola. E pe on whatino ina le leo maa moe, le lei le tu ua maa moe iwa su iwa, a e sa ili le maa moe tasi wa se. Whai mai amoa, e tau le langi lona fia. E whapena fo le tupe le tinana le iloa, sa ili ma le wha maoni ai. Ina ua maua, whai mai ua tau le langi lona olu. Ma ua whatu sa ina le sa ili o le maa moe tasi na se ma le tupe na reilo. Whatu sa ina le sa ili mai lavo le atua le tangata ang sala, e ala ia Yesu Keriso. Whai mai ao ina maua le tangata ang sala, masala moa ao na maua le atua, whai mai Yesu, le whapea foi o na tele o le oli i le langi, o a ngelu o le atua, ono le tangata ang sala e to tasi ua salamo. A tātou whaitau pēnu tā upu le sulima le tātou whaitau ina aluka, mai whai upa su tasi i tol sulua, o nai tā tia i nā le tala i le ui i wha mamaua. Whai mai na ua maua le loto salamoa le ui, whai mai na toi fo i lon tamaa. Na i loa mamau atu o ia lon tamaa, ua moe mai, moe atu lon tamaa, fusi mwha ofu, ma whase vai a te ia, ma ia vala au lio na tua oi, ma ana au auna. E whai se ainga fia ai malona atari, ai se ara. Whai mai le tala le tamaa, a wā o lo wā atari le nei na oti, ua toi ola mai, na le i loa fo o ia, a ua maua. Ori leo le atua, il tangata po le a lava le meo i ailo na o langa malon soifuanga. Po le a lava le manatu wane ai longa e to e wha maanga lo ina o ia, a o le teimi lava e salamoa. To i ngā ori le ori ai le atua. Ori wha tasi mana angelu. Ia tato e kare sia le leitaia. O upo le ola. O upu a e wha longo i ai, e wha ola tō tonga. O upo le ola upu wha tupu wha tuatua. O upo le ola upu wha malo si au. O upo le ola o upu alofa. O upu e wha tupu ina le file mu. O upo le ola upu e wha mau popo i maafutanga. O upo le ola e le wha ilonga ina aipo o ai pai ma la whai. A upo le ola e tu tusai i tato uma i luma le sida whanga pa ia le tua. Upo le ola, tātou te ilo ai o tātou o tangata ang sala uma, i lumo le atua e le peo lau Fariseo, e manatu o i lātou, ua mi o tonu e le aisa ang sala. Tala le ne tai aolo, tau mwhai e, wha manatu mai ai tātou o tātou te peo Fariseo matusi upu. Tangata e le ia sisi ola ni a lātou upu, i le mauas wha marasi au i upu Fariseo ma lau tusi upu. O upu e le maua se file mu.
I le mau ai se whea alfani. Upo la whawhalseo ma upo whatusi upu e. Nā le tele ai o le mui mui. Ma whatele ina le mui mui. Ai le aise mea le leie mau ai. O upu whawhalseo ma upu whatusi upu e leise ola. Nā le whemi sa i ale mea mau ai. Nia lavan whai a Yesu. Ua talia le rei tangata o e ang sala. Ua ai whatasi fui o ia mai lato. Awa ni ngalo i ai tātou Sandringham. O upu mui mui e whaailu ai o oe e te ora whaitio. O upu e le ola ai se isi e ilo ai o oe te whasinsino rimba ma whailonga tangata. O upu mui mui e ilo ai e te fia e whaavai vai loto le istangata. A le tangata ala fo i fia maua le ola ai le mwhaina ola sa tātou. O upu mui mui ma upu e resio. I tau atua i lalangi o tātou e wha maua lunga i o tātou winga. Tātou te vai whatau wa e listangata. I a tātou maftanga. Tātou te mai tau o lātou masei. Mai ngalo ai o tātou leanga. Te ngā tangata ia whapea refa mai Yesu a vese mua mōre o ngā la au lau mata. Ona mawhai leo na eilo atu ta mai whasila au le mata o lo uso ma lo tua whina. O upu e leise ola upu e so ona lafo. So ona lafo ai le mua mawhau whau lo loto. Pe ola ai se isi pe ti ngā ina pe a fia ai leise o uso atangata. Ai ala fo ina so ona lafo upu e leise ola. Ona ua manatu tangata o ia wa me o tonu i lumo le atua. Ai whai mai Yesu, e le sea me o tonu ar whawhia me o tonu. Ngalo ai le tangata o lo tau sisi lana me o tonu. Whai mai Yesu o te whai atu i atu o tau. E whape fo i ona tele o le oli langi le tangata ang sala to tasi salamo. Ai iti ea me o tonu. Fas whaitau ana ne ngalo i ai tātou, tusi len tātou whaitau ina. O lau whareseo ma lau tusi upu ma lato mui mui, ma whaia upu e leise ola e mawai. E mai Yesu, e iti le ori le langi. Ia mi o tonu. A tātou whaitau le upu lea iti le wha ngā Yesu i. I tonu lavo le ngana e leni o lo wha ngā inai. E tu whafsa ngā le upu iti ma le upu te le. Nono winga, a wha winga ina le upu iti le tua, o le lea i se mea. O le lea i se mea, ma le te le o le mea o iai. O nono winga la le upu Yesu le tea, o le tangata lava e salamo, o le tangata e vatu le ola, o no le upu o le ola, i le istangata. Whai mai o le te le i o le fia o le tua. A o la tau e vatu le upu e le ola iseisi, tua le aia ma se fia o le tua, i tangata lea. E le ori ni angelu, i tangata e manatu, wa mi o tonu i lumo o le tua. E mai mau teimi o angelu, e fia ai. E tele le ori le langi, i tangata ang sala salamo. Ai le ai mo i la tau e fia mi o tonu. Whai mai Yesu e le tusai i la tau i salamo. Tatu e kalesia ni tae. Pengo fia ar fea o le tala ni. Fia i tau tala i upo le ola. Le antou wha longo le tala le whanau. Speak the truth. The truth is life. E mai Yesu upo le ola. O le upo moni lea. Speak the truth. Fia tau tala i upo le ola. Fia tau tala ma tau keriso le ola. Mai tātou ola ma mio ai le upo le ola. A le na ona tau tala le upo le ola. Ai saule a mio e le ola isis. Tātou te iloa lava. Pea whai tātou te iloa le upo le ola. E iloa le tangata non whatau wa. E iloa le tangata. Po le a lava na ngā ruenga whai mana me whai. I lie me whai ai lava na tuseia ma le tua. O ia lava na tangata whatau wa. O le tangata ang sala. E mo o mia pea le wha manga longa le tua i lona ola. Ai aua tātou te ola mui mui.
Te tonu lava e le se mea le le ola mui mui. E ola mui mui lo, ola wha ingoa o e whareseo ma tusu tonu le tatu e karesia. E ola pe o le ola le angelu. Ola fia. Ola fia a vai atu wa ola mai le stangata wa toe fia mai. Ma sau ngalu. Ala langa m fia inu pe ana ala langa angelu. O le ola mui mui. Au foi te mata wina le ngalu e le stangata. Wa le mena le na tupu mui mui. E vai atu no pe la ale le ifo le ngalu e le. Na mui fora ia le. Al me tau fai. Oli m fia pe o angelu. Fa fe tai le tua. E soi fua ngalu. Wa ai fua tangata ia ti. Po a mailo na soi fua ngalu e la va ma le tua. Soi fua i upo le ola. Ma tatou wola ai. O le ola lava lea whakeriso. Tatou o tangata salamoa mana o mia le whaotanga. E mai e suri nei tae. A tatou whaia le me. E oli le langi. A ngelu o le tua. Ono tatou. Ai titi lava mo i lato. E le tusa i ai le salamoa. Tatou pese tau se lau fitsutas. Tau se lau fitsutas i pese la tatou pese ai. whawhati tele li tātou tāpua inga ni tai au, ma lor soifua tāpua ai, soifua vi i le tua, ia manuia le nei vai aso i whi au mga aluenga,
fuafuanga uma ainga te tasi ia e mese fo i le tātou e karesia manuia le tāpua inga na i o tātou ainga mātua o lo tāpua i mai whanua malawa ia e mese maota i lunga o penga te whailangi i le nei tai au ia e whamuni mai pia mai e tātou tāpua inga mo fuafulanga e mese i lātou sa whea ngai ma first aid course whamuni mai whamuni tu whātu ia o tō whailonga ma o tō certificates ala tātou whai u talo le manuia ma le file mu o la wafio le atua le tamā le alofa sisiri eso i Iesu Keriso lo mātua li whaola le maafutanga ma la wafio a nganga pa iai ia i lunga leo i mātou ma nei ma lau whanau le lalangi atoa nei maso uma se io o le whavau lava. Amen.